to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! 俺はヒーローじゃない。呪術師なんだ。不平等な現実のみが平等に与えられている。俺は強くなる。なんだって。両親に従って人を助ける。悪人が嫌いだ。更地みてえな想像力の感受性で一丁前に息をしよう。審査、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。全部払えたか。現実のみが平等にある。なあなあ、早くみんなのとこ行こうぜ。疲れた。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。人間の負の感情が呪いの源になる。知らずめぐみなんて名前を付けた父親はここまで。なあなあ、早くみんなのとこ行こうぜ。失ってた。自分の両強くなるんだ。なんだって。失ってた。Understood. Oh! Initiate retreat. We're
不平等な現実のみが平等に与えられている。までだな。病気を失ってた。性別の父親は今もどこかでのうのうと生きている。 The enemy has slain the turtle. 自分の両親に従って人を助ける。 Attack the turtle. 俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。Our turret has been destroyed. Team has 病気を失った。 down. Our turret request backup. Understood. 因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。自分の良心に従って人を助ける。An enemy has been slain. ここまで。 An enemy has been slain. 病気を失った。 Unstoppable. Enemy double kill. サラチみてえな想像力と感受性で一丁前に息をし、辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。因果応報は全自動ではない。 Don't give up. Try again. Our turret slain. Attack the Lord. Attack the Lord. 病気を失ってた。 Attack the Lord. Enemy has been slain. Gather up the Lord. The enemy has slain Lord. 辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。
恵みなんて名前をつけた父親物と生きている。不平等な現実のみが平等に与えられている。自分の良心に従う。じゃあな、早くみんなのとこ行こうぜ。さら地味な想像力と感じす Initiate retreat. 一丁前に息をしやがる。 Ally has been slain. 恵みなんて名前をつけた父親は今もどこかでのうのうと生きている。 Request backup. Our turret has been destroyed. Slain an enemy. までだな。 Request backup. Okay.「病気を失ってた」。さら地みてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。不平等な現実のみが平等に与えられている。 Initiate. Your team destroyed. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Slain. 全部払えたか。 Slain an enemy. Ally has been slain. やってやる。俺は強くなるんだ。ダメならなんだって。 Retreat from the Lord. Attack the Lord. 自分の良心に従って人を助ける。 Attack the Lord. 神さん、後悔、知女。人間の声だけが呪いの源。払えたか。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。 全部払えたか。 Initiate retreat.知らずに恵みなんて名前をつけた父親は今もどこかでのうのうと生きている。やってやる。 Turret has been destroyed. 不平等な現実のみが平等に与えられている。
法は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。悪人が嫌いだ。 Your team destroyed the turret. 想像力と感受性で一丁前に息をしやってやる。新さんが王者の登場が呪いの源になる。